whomever is planning to carry out a crime within this province, they will feel the heat. Kutitulwe kwabulawa onqevu abathandathu nabaphanga izithuthi imali ngamapolisa eGermiston namhlanje. Sisalila as long as engekabanjwa umuntu owenze lento simazi ukuthi ibintoni injongo yakhe. Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela umphakamisi Nciweni nobeyinqununu kwisikolo samabanga phansi Zakhele Primary kwaBhaca eMpuma Koloni nodutyulwe wabulawa kumasango esikolo. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andambe ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Kuphinde kwabakho olunye udubulwano phakathi kwamapolisa nonqevu kwelityeli eGermiston kwiMpumarandi kwiphondo laseGauteng. Abarhanelwa abathandathu badutyulelwa ngcolungele ngamapolisa ngethuba bezama ukuphanga imoto ethuthi imali yenkampani yonogada yakwa-G4S kumbindi wale dolophu ngale ntsasa, kanti omnye umrhanelwa wesixhenxe kuthiwa uphakathi kwenyama nozipho esibhedlele. Abakwantsasana bathi bathelwe tsuphe ngegumgedle lokuphangwa kwemoto ethuthi imali kumbindi wedolophu yaseGermiston ngale ntsasa. Kambe ke abaphozanga amaseko baye bayitshayisa qhuma banqala khona. Ngethamsanqa labo baye basibona isithuthi eso sisetyenziswe koluphango nalapho baye bazama ukusimisa. Kuthiwa ke khange baphozise maseko onqevu bavulela ngembumbulu kumapolisa kanti bawuphosile umhlola zanqoza. The suspects, approached the G4S security. In the process, our intelligence-led operation or integrated workforce, they reacted. As and when they react, these criminals, they started shooting at the police. The police retaliated, of which at the end of the day, the result is that 6 were fatally wounded or thwarted, and then 1 was seriously injured. In the process, we got 1 AK-47 for now and 4 firearms. Unjangele Mthombeni ukhuphe isilumkiso esingqingqwa kwizigilamkhuba ngelithi ukuba zithe gqolo zinyasha umthetho ziza kulicula elandincamisayo. We must just warn these criminals, as I've indicated on the media space, that if they don't stop whatever they are doing, they'll feel like they're sitting on top of the fire. They have to take note, whomever is planning to carry out a crime within this province, they will feel the heat. Ukanti kukwavela ukuba le moto ibisetyenziswa ngabanqevu ibiwe eBrooklyn ePitoli. Ukanti omnye umrhanelwa wesixhenxe ulwela ubomi bakhe esibhedlele sithetha nje. Umlawuli obambeleyo kwisithili sesebe lemfundo esiseko eAlfred Nzo West eMpuma Koloni uthi sibavundlisile isiganeko sokudutyulelwa kubulawa inqununu phakathi kumasango esikolo samabanga phansi iZakhele kwaBhaca kwiveki ezimbini ezigqithileyo. uNandi Dabula wesebe lemfundo esiseko ukuthethe oku kwinkonzo ekhapha umphakamisi Nciweni namhlanje akabanjwa mntu ngesi siganeko. Ngokweengxelo zonondaba kurhaneleka unyawo lwemfeno olubandakanya isinyanzeliso semali yokhuseleko nangona lusaqhuba uphando. Sikinoya yanaba. Kuthabathe ithuba phambi kokuba umkhumbi othwele ongasekhoyo umphakamisi Nciweni ugaleleke ekhayeni nanjengoko uqale esikolweni apho iwele khona lenqununu. Usapho luthi kuyawuthabatha ithuba phambi kokuba liphole inxeba elinzulu lokushiywa yintsika yekhaya ngendlela ekhohlakeleyo. Sisalila as long as engekabanjwa umuntu owenze lento simazi ukuthi ibintoni injongo yakhe. Sizenzile zonke izinto silikhaya, simsuse emoshwari, sawugqitha kula ndawo, sabuya naye ngehlahla, sazomfaka ekhaya ngokwesiko lalapha ekhaya. Ebindekile egameni labantwana besikolo lo mfundi ungqinelana nabantwana bakamfi ngelithi utata wabo ubengenanqa namntu yaye ebathanda ebaxhobisa ngamahlandinyuke okuphila ubomi obungenachaphaza njengabantwana bakhe.
umuntu besoloko efuna ukusibona singabantu abanobileyo and abantu abaya phambili bomini. Nangona nje isizekabani sokubulawa kwakhe sisaphicwa ngamapolisa nokhuseleko esikolweni alukho ncam. Sisezawuhlalela lo mcimbi because xa kuthethwa nge-security kuthethwa nge-post efuneka ibe ibhajethelwe, but funeka sihlale phansi ne-community sitshekishe into yoba bona beyi-community how can they rally behind the school ukuze baqinisekise uba isikolo sabo abantwana nootishala that are serving in the community bakhuselekile. And furthermore sizawuqinisekisa into yoba obu budlelwane sinabo namapolisa siyabuqinisa. Imanyano yeetitshala ISATU ibongoza ingalo yomthetho ukuba igxabhagxabhise ukubamba umrhanelwa futhi isiphule neengcambu ubukrelemnqa oburhangqe izinyanzeliso zentlawulo yokhuseleko, i-protection fee. Urhulumente maqinisekise uba izikolo zonke ziyindawo yokhuseleko kuba kulapho abantwana bafumana khona ulwazi. Xa ungutitshala osuka endlini usiya emsebenzini esikolweni unenkolo ethi uya kwindawo yokhuseleko. Siyeva into yobana kukhona lo mkhuba wobana izikolo zibe yindawo yokudlalela abo bantu badimanda imali ngendlela engeyiyo engomthethweni. Lapho sithi ISATU urhulumente makathathe igxathu lokubana abantu abamela kunjalo batrithwe njengabantu abazi-criminals and umthetho udlala indima yawo. Amapolisa amkhangela naphantsi kwezicithi umrhanelwa. Kwelinye icala isaqhuba inkqubo yokuphulula imiphefumlo edandathekileyo kusapho, abafundi, iititshala ezakhele ndawoninye nabasebenzi esikolweni. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMzinto kwaBhaca. Lisantyuzisa icandelo lezomculo kweli emva kokusweleka kweqala lomculi weKwaito uSandile Ngwenya nobesaziwa ngelikaMapaputsi nosweleke emva kwengulo emfutshane eneminyaka engama-45 ubudala. Mapaputsi wazenzela indumasi ngengoma eyayisithi Izinja ngo-2001. Oogxa bakhe bathi ukusweleka kwakhe ilahle kwenkulu kwicandelo lezomculo kweli. Liphinde lagqejwa elingophiyo kwakho icandelo lezomculo emva kokusweleka kaMapaputsi nojuxuzise abathandi beKwaito noluntu ngokubanzi ekuqaleni kweminyaka ye-2000 ngengoma ezaziluncuthu mazangwa. Ngo-2001 uMapaputsi wakhupha udlwabevu lwengoma eyaqobhoza kulo lonke eli neyayisithi Izinja neyafumana iwonga lengoma yonyaka kumsitho weMetro Awards. Ibiliyolisa ke eli enobukraka kakhulu ebacubhula abantu nangentsini. Amaflu akhona abakwenziwa bayibiza influencer. Isigubhuqa kwicandelo lezomculo kuquka nabo babenenyweba yokusebenza naye bamchaze njengomntu ebenesakhono kakhulu kwaye ewuthanda kakhulu umculo weKwaito. I've known Mapaputsi for a good 20-25 years. I think when his album broke, I was at Metro FM and I was one of the first people to interview him about his album, and he's been one of the best. And for me, one of my best memories of interacting with Mapaputsi was the fact that he put me in his music video, Izinja. I still have the same shirt that I wore in that music video. When I get home, I'm actually going to do a tribute. I'm going to remake what we've done in that music video. Hamba ke tsotsi yaseZola uyakunika ingxelo koMandoza noMshoza. Uzuhambe ubhekabheka ke kambe kuba bakhona oZola noMzambia ngasemva bakujongile. Isebe lezemfundo eNtshona Koloni lijongene nobunzima kwizicwangciso zalo zokungahlaziyi izithuba zomsebenzi zootishala ezingaphaya kwama-2,000 kweli phondo. Kungoku nje abazali, imibutho yasekuhlaleni ihleli intlanganiso ngelokuza namaqhinga okulwezi zicwangciso zesebe lezemfundo kweli phondo. Iimanyano ezimbini zootishala ISATU neNAPTOSA eNtshona Koloni ziyaziphikisa isicwangciso songahlaziywa kwezivumelwano zengqesho zootishala abangaphaya kwama-2,000 lisebe lezemfundo kweli phondo. ISATU ithi oku kuzaba nefuthe elibi kumgangatho wemfundo kweli phondo. For 5 months, possibly 6 months, we have learners who will remain unplaced.
This means that with this cut in the number of teachers, more schools will be reluctant to place more learners. We'll be sitting with a lot of learners that will be out of school. Le manyano ithi oku kwenzekayo ngoku kuchasene nokubekuthendisiwe ngaphambili. The DA-led government in this province has promised the voters to create more jobs, and what they are doing now is to cut jobs in education. Omnye wabaququzeleli uthi abazali, abafundi nootishala kudingeka ukuba babambisane ukuze kuphikiswe esi sicwangciso. There is tentative decisions for a National Day of Action at schools, a picket at schools. We want people to organize within their communities, with parents, learners and teachers. And there are multiple sort of ideas and plans to organize around budgets, both at the provincial level and probably in future at the national level. Elisebe lezemfundo kweli phondo laseNtshona Koloni liphinde lathi liza kucutha inkxaso-mali exhaswa ngayo izikolo ngeenjongo zokucutha iindleko. Uyaqhuba umnyhadala womculo obizwa Road to Amapiano eConstitutional Hill eRhawutini nobhiyozela iminyaka engama-30 enkululeko yeli, kanti ngoku siqhagamshelana nentatheli yeli jelo uVyolwethu Yamba nosasaza ngqo kulo mnyhadala. Vyolwethu, siyakwamkela enkqubeni, khawusixelele ngokuqhubekayo kulo mnyhadala. Lisa, enkosi kakhulu manibambe ngazibini kuwe manibulise nakumbukele ekhaya. Well, nyani sikuwe sise-Constitutional Hill. Kanti namhlanje ezinye zezinto ezithe zabe kanti ziyavama ngabantu abathe babe kanti bazobonakalisa ngemisebenzi yabo yezandla, imvumi ezisuka kulo lonke eli loMzantsi Afrika. Enye yezinto ethe yabe kanti ivame ngamandla nekuselebreyithwa yona namhlanje iminyaka 830 yobugcisa nenkcubeko yeli loMzantsi Afrika. Sathetha ke ngemvumi ezo ekuqaleni kwam ndimenalo igqiza leBoom Shaka. Uyawukhumbula into yokubana ngabanye beartists bathe babe kanti bazawuperforma namhlanje. Masithathe lithuba sinamkele nkosi kakhulu ngosinika ixesha lobana sincokole nani namhlanje. Ndiyazi nithe ndingayidip kwisixhosa. But I promise andizuya deep. Yes. Okay. Masiqale apha niva njani nina as iBoom Shaka, a group legendary ekudala ikwi-game nge-festival ezinje? Sure, we feel so honored to be part of this event, especially because now it's us and also the young people. It's just a way of celebrating our music, celebrating our heritage, who we are. It's different worlds coming together, old and young coming together, and it's a beautiful collaboration, a wonderful day as well. 30 years yomculo waseMzantsi Afrika namhlanje yacelebratewa. Ingaba ikhona mhlawumbi into esafuneka improviwe kumculo waseMzantsi Afrika? It's actually our 30th anniversary as well as Boom Shaka. So siyavuya kakhulu kuma fans wethu. Into esingayisho nje ukuba there's nothing to improve. The music industry has improved a lot through the years, and Ikwaito has influenced Amapiano. So I can't say much about improvement, but the only thing I would emphasize ukuthi people must just take their craft seriously and respect. Absolutely, they must work hard. Yeah, work hard and respect your friends and respect. And take care of the business side of things, because music, art is a business on its own. So we are on a different level. The world is celebrating us. The world is listening to our music. The world is watching us. It's just a matter of us artists taking our business seriously, because this business can really take care of you. Sisathetha ngom-music or business. We have just lost someone legendary kumculo waseMzantsi Afrika, uMapaputsi. Nimkhumbula ngantoni uMapaputsi kwaye ningamxela ngoba ungumntu onjani, ubingumntu onjani? Sure, Papzini, my boy. Hey, Mapaputsi was a very, very good friend of mine and a very good person, very good-hearted person. He enjoyed social. Besimbiza idlozi leKwaito ngoba, you know, he had the energy, he had the talent. You know how Zola, Zola produces like legendary artists, you know. So Mapaputsi was one of the most talented lyrically in Kwaito. Yeah, and he
A very unique voice. The one thing about Mapaputsi, his voice, you know, you'd know good to Mapaputsi Kulumayo. There was no one like him, and very creative as well. I think he made a difference. He contributed well in the industry, in the arts, in the music industry, and we will forever love and appreciate him for what he has done for the music. Thank you so much, guys, for your time. Kade masibuyele kuwe Lisa njengokusiva iqela leBoom Shaka, masibuyele kuwe. Ukubhiyozela inyanga yamagugu nenkcubeko abadanisi baseMelika kwiqela elibizwa iStep Africa batyelele eli loMzantsi Afrika nalapho abadanisi bamazwe ohlukeneyo babelana ngolwazi lwenkcubeko yabo kunye neendlela ezahlukeneyo zokudanisa kuquka isipantsula neGumboots dance. Ibingamayeye yeSoweto Theatre eGauteng njengoko bebetshintshiselana ngeqonga abadanisi beloMzantsi Afrika nabo belizwe laseMelika elona lowo eqhayisa ngenkcubeko yakhe. Lo msitho womdaniso nobizwa ngokuba siStep Africa injongo yawo kukwabelana ngolwazi namagugu inkcubeko kuquka nembali yomntu ontsundu eMelika nakwilizwekazi iAfrika. Kuyinto enhle kakhulu lokho okwenzakalayo esikubonayo okwenzakalayo la ngoba kuletha ubumbano ukufundisana phakathi kwalamasiko. Uthi kulonyaka basebenzisa yonke imidaniso abafundisene ngayo kule minyaka idlulileyo. Moyihlanganisa lezi zinto bringing them together kuzwakala some polyrhythmic kind of into ozwayo ukuthi igcwele ihlangene iyugubha together rather than ukuthi sihlukanise yonke into. Ukanti umdanisi waseMelika uthi ufunde lukhulu kwicala lamagugu nenkcubeko weli loMzantsi Afrika. It has been a truly transcending experience. We have been training with the other South African dancers in traditional Zulu and Gumboot. Ngizizwa ngijabule kakhulu ngoba ithuba esiphiwa lona as ama South Africans ukuthi saziwe nakwamanye amazwe ngalento esiyenzayo ye-dance ama culture wethu futhi ukuthi siwafundise kuzo zonke izizwe and yangithokozisa lento ukuthi sithole lelo thuba lelo. Kulonyaka iStep Africa sibhiyozela iminyaka engama-30 sasekwayo kwaye abadanisi abasuka kumazwe ohlukeneyo angama-60 kulindeleke ukuba babuyele kweli loMzantsi Afrika kwiphondo laseGauteng nalapho bazokuthi bawongwe khona ngegalelo labo kwezobugcisa nenkcubeko. Kwiindaba zethu kuChannel 163 noziphathelwa iNewsroom Africa ndingulumka Bhekindawo eSoweto. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Enkosi wethu Qwathikazi noNcuthu kwideska yenu yendaba ndiyakubulisa nawe mbukele ekhaya ndikwamkela bethuna eqongeni lam lemozulu mnikama lam kuthabile Makhaphela inzwakazi yaseBathenjini eyamva nje imozulu nuts. Siyasivuleke bukele ukuphawula kaloku iziganeko zamvanje apha kuMzantsi Afrika kuphela noko bukele sabona noko izulu lihle kuMzantsi wonke kuqwengile ngamandla apha embindini pha noxa kubande diyara pha ekuseni futhi bevuswa ngula 3 degrees inhle iyaconga xa bevala usuku labo futhi ngaye kaloku la 20 degrees Fixburg webubanda pha ekuseni ngesasihlanu amaqondo wakho aphansi naphezulu sivule kaloku pha kokuqala ngqa kusempuma koloni njengapha kaloku ko-Alvan ekuseni futhi ingqelana njengephi ngala 2 degrees liphumilanga kuzole nje yonke imini phaya ko-22 degrees kuyabanda Mthatha ngeshumi ekuseni kanti bona pha ephondweni lase-Free State ngomso Bloemfontein sisibhozo nje esiphole kakuhle xa bevuka futhi ekuseni kucwenge litshise futhi lizole izulu kamandi phaya ngama-20 nje mbukeli wam akhatshwe sisibhozo nansi kaloku imozulu ephondweni esentshona koloni ngomso pha ngasenqomeni zikhona imvula phaya eFredendal phaya neziphaluka ngala 7 degrees ekuseni kuyabanda kuyanetha futhi kamandla phaya ngo-13 degrees yonke nje imini yangomso kanti bona phaya futhi ephondweni kuse-Northern Cape ngomso
Kimberley ekseni kuyabanda kancinane nje ngo-5 degrees icwenge xa beqhuba nosuku labo lwamozulu futhi ibuye ityhile kamnandi ngala 27 degrees bona phaya ephondweni lase-northwest ngomso phaya ko-Vryburg ikhona ingqelana njengephi kaloku ka-5 degrees ekseni Moruleng kusabanda futhi ngo-7 degrees iguquke itshintshe itshise kakhulu futhi ngo-31 degrees phaya emva komini bokele apha ekhaya thina kaloku silapha eRhawutini bethuna amazantsi phaya kaloku eSprings futhi kuhle nje bevuka ekseni phaya kuphole kamandi ngo-11 degrees bayisonga imini futhi kakuhle futhi ngamashumi nje akhatshwa sisithoba nansi kaloku imozulu xa sinyuka njalo apha eMzantsi Afrika kuseLimpopo ngomso phalaburwa kuyatshisa bevuka phaya ekseni futhi ngenqatsini yelanga ngo-16 degrees kusatshisa pha futhi emva kwedinala ngalamashumi mathathu azakhatshwe nje sisine kuphole kamandi bukele phaya ephondo lasempumalanga ngomso njengaphaya ko-Middleburg ekseni bevuka kamandi pha kucwengile futhi kuzole nje yonke laa mini yangomso phaya ngo-10 degrees bayisonga kamandi futhi imini kamandi phaya ngokuhlwa ngo-27 degrees phaya ke bukele ephondo lokugqibela phaya kuphaya kaloku KwaZulu-Natal njengaphaya koPongola kuyanetha uyabhudla umoya phaya ekseni futhi ngo-16 degrees kube bubanda phaya eVryheid ngo-10 degrees kusaphole kamandi ke Ladysmith ngo-18 mna ndithanda kangaka xesha lemiyole Kamnandi mawethu.